Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuôn wa kăn Father, ta tuôn Masud, majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Obih, Ong-ong, dan mai-mai, dan tian-tian, dan tiga, hadirat majlis ni. Maka malam ni jemaah Bukit Kayu ni hau gai himpoh majlis. Lah tepah bloh ni thau mjai ki o ni. Leh pah yang pah bloh ni ma thau ki o ni gadap ni. Ya, bơ tam kau sbai. Ni kau pô gai hau berkat rahmat nang pih kau hau Allah Taala tepul muk. Amal ibadat hau ikhlas tegai na Pak Allah. Amin. Allah Taala cui hai rezeki gai abih tegai to itong, punya wa tegai ngak amal ibadat na Pak Allah. Amin. Ya, nanti malam ni hen share mi wa sekak meng experience dan hen meng ilmu tauhid. Insyaallah. Kaya Nabi lai awwaluddin ma'rifatullah. Awal ugama nan na pun Allah. Dong yong ka usul fiqh hadrai meng gai thau pun Allah set gai samyang ibadat. Ya nan len khen Pha wơ̆ sĭt sră mơ̆ng thâo dŏ anăn mơ̆ng gah usul fiqh, usuluddin. Yani, kưn pô. Lĕ ngăn pha pi anei lĕ masa anăn dŏ ti Việt Nam tê, lĕ ngă măm ti săm ki, 2001. Kon government communist hŏk a lĕ nao su mơ̆ng dua masalah. Masalah yang pertama, kăt su lĕ, kăt thâo lĕ Islam gai anei dŏ ngă mă kŭ pô tăn tŭ kŭ pô. Lĕ, yak. Kon anăn thâo lĕ hŭ pô, tăn ƀuh pô gai sĭt sambahayang, sĭt ngă ibadat. Jing kon hŭ ñu gai iêu, ban police ñu, công an ñu nă. Ñu khan lĕ, yua anăn, lĕ khĭn ka hŭ tuôn êng ba, lĕ nao iêu pô hŭ gai ôh, lĕ hŭ, sa lŏ. Lĕ ba nao hŭ. Yua anăn ƀuh tơpai lač, yua jing hŭ pô hŭ lĕ hŭ. Mơ̆ ta tian ikhlas khĭn nao tŏp pô, biă anăn ba nao tŏp pô, ta tian khĭn yua jing hŭ pô, biă anăn. Yua anăn dŭk kao nă, čŏn nă, lĕ dŏ dŭk kao, yua lĕ jing dŭk kao blŏk, lĕ, anei lĕ kơ, anei ai ba lĕ nao lĕ ha, yua. Khĭn lĕ ba nao lĕ su ai sĭt. Tăn kông su lĕ ñu nă săk ba. Mơ̆ng Hà Nội anei, su khĭn thâo dŭk gai. Lĕ nă ai ba lĕ nao, dŭk kao blŏk ba lĕ nao, lĕ yua lĕ khĭn ba ai nao, lĕ su ai sĭt lĕ. Kơ ai mơ̆ng ngă anei tơhan, biă tăl săk ba anei, lĕ pơmăn, lĕ ai ba mơ̆ng Hà Nội ba tăl tĭng kơ anei, ba thâo tŭm bŏk čơ̆. Đĭ thâo tŭm čơkŏh hŏ ƀăn mai tăl anei, kơ tăl săk ba anei, ai năm sôk anei. Yua anăn ai ba lăm glai lăm čơ̆ nă, ai đel ƀuh. Eh mưn ñu ôh. Ñu lĕ wơh, koi, kon anei ba tui čơ̆ nă ƀuh săk eh mưn, yua tŭ mai đih nă mơ̆ eh mưn ngă tăl kơ kŏ đih. Lĕ nă yua, kơ yua lăm glai hŭn mưn. Lŏ ai ƀuh eh mưn dŏ, lăm glai nă, ai thâo lĕ yua bơ. Jing ban săk ba ñu su lĕ. Hă biă ƀuh eh mưn ti, bi anei thâo lĕ lăm glai nă hŭn mưn ñu. Čơpah, čơpah yua anăn ñu, anăn su ñu lĕ čơpah. Yua anăn anăn khan ti ai lĕ. Dunia anei. Ñu yua eh mưn. Hă biă nă hŭ dunia anei mai, dunia čai khan lĕ hŭ pô jing ñu. Lŏ ai nă ba tui jơlan nă ai ƀuh eh mưn thâo lĕ lăm glai nă hŭn mưn. Lŏ ai khĭn duah mưn ngă bơ. Ai dŏ ti eh mưn anei, bơ ai yah eh mưn anei jing thŭl kơ ƀuh mưn ôh kai. Kơ yua mưn ñu eh, lŏ mơ̆ng ñu tơmơ̆ lăm glai tê yơh. Lŏ lăm glai nă, khĭn tui mưn, yua tui sơnăm tơkai ñu, đal tơkai ñu eh, lŏ ñu ba nao eh. Lŏ khĭn duah ñu, yua tui, yua dŏ bi eh anei, bơ yah eh anei, iêu ñu ôh. Duah ñu ƀuh ôh, ti tơlŏk eh ñu anei. Yua tui sơnăm, yua mă, đal tơkai ñu, tơmơ̆ lăm glai ƀuh mưn ñu. Ñu lĕ ai khĭn yua anei, ai khĭn yua jĕ ñu su lĕ anăn lĕ yua anei. Lĕ khĭn yua lĕ. Dunia anei pô jing mĕ čai khan lĕ hŭ pô. Ai khĭn ngŏ dunia, ai khĭn yah ƀuh lu dunia anei jing kơpŭng đač ƀuh pô. Nưng kăn ai tui khĭn duah mưn tui sơnăm tơkai mưn. Yua khĭn duah pô tui jơlan tơkai pô, ƀăn duah ƀuh pô. Jơlan tơkai pô bi anei. Ñu su lĕ, ñu khĭn, lĕ ai khĭn nao gĕ, lĕ khĭn duah ƀuh pô anăn, anăn yơh jơlan tơkai pô. Tơkai pô, anăn yơh kalimah syahadah. Ai khĭn ƀuh pô, ai ba kalimah anei ƀuh yơh. Ñu kalimah yua bơ lĕ nă, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bŏk nŏ čăm lĕ biă lĕ. Kâo krưh biă ñu Allah mĭn pô kâo. Tăn kâo krưh biă ñu kơnŭl kâo Muhammad anăn mling nư Allah. Ñu lĕ. Ta lĕ yua, ta lĕ yua lĕ. Lĕ ba, hă biă lĕ ai ba kalimah anei blŏh. Ai jing hơgang Muslim yua lĕ anei ƀuh pô. Ai ka ba ôh ƀuh pô. Ñu ba tŏk anei ñu lĕ yua anăn ai dakwah lĕ. Lĕ anăn ñu dakwah ai khĭn ba lĕ. Khĭn yah lĕ ba nă iêu pô anei tŏ jơlan ai, ai khĭn nao ôh mơ̆n hŏ kăn khĭn ba ôh nă. Nă ai ôh ba ôh. Ai khĭn ôh. Ñu khen bai ôh, ñu hŏk bai năm jing Islam. Lŏ ñu bai ôh jing tơ khan, lŏn khan lĕ. Yua anăn ai khen nao ôh mơ̆n. Hŏk djŏ lŏn khen ba ôh anăn ôh, lŏn ba ai nao ai khen ôh. Ya ai khen ai ba kalmah. Ñu bă, tŏk nă, ñu lĕ tơkai dakwah kơ ñu. Yua anăn klă kơ anăn. Ñu sua lĕ, lŏn iâu lăm i'tikad tơ Islam nă. Găl ngai anei. Islam tơkai i'tikad masalah ñu kơ dua. I'tikad lĕ Islam hă biên lai, ntai, tŏ puă ngĭn pô, diu tăm puă ngĭn pô. Pơ jing Islam nŭk ntai ƀơ̆ng ôh. Tăng si ka sĭt ƀơ̆ng. Kŏm nŭk ntai djă pô păm ntai ñu ngai ôh. Pô păm ntai ñu djă pô si ka tơkai, yua jing pơ Islam ƀơ̆ng ôh lĕ tui pô. Lŏ tơkai lĕ tơkai si eng mơ̆n sah ƀơ̆ng. Lŏ pô si ka tơkai sah ƀơ̆ng kơ kuh pô bi lai, ñu sua masalah. Jing lŏn khan ñu lĕ, ya ai khen thâo ƀă anăn, lŏn khan kơ ai păng nă. Kon Islam anăn. Găl gan Islam ai bai kalmah tui pô. Pô đơ ngă yua pơ nă ngă yua anăn. Pô đơ lăm Quran lĕ hưp biên lai khen ƀơ̆ng sa sa ka. Hưp bai sŏng ngăn kâo lŏ hưp si ñu. Yua anăn kon hưp tui pô djŏ. Pô hưp đơ ôh lĕ hưp biên kâo păm ntai ñu bloh nă hưp ƀơ̆ng nă wĕ. Pô hưp ya yua anăn ôh. Jing kon hưp ƀơ̆ng walaupun pô păm ntai kon hưp nă. I'tikad tơ Islam nă nŭk ntai nă pô păm ntai ñu. Mơ̆n nă pô hưp đơ kon hưp ƀơ̆ng nŭk ntai nă ôh, pô hưp đơ kon hưp djŏ. Nă tăng lai kon hưp bai ngăn Allah. Bismillah, Allahu Akbar. Sĭt si kon hưp ƀơ̆ng. Yua anăn ai ƀuh lĕ yua anăn lơpăk Quran kơ ñu yua. Quran tafsir tui Yuăn, kon ôm Maulvi ngă tơlâo. Nô, mơ̆n nă kon India nă ngă anei hŏ čăp ƀah yua săn thu ngă. Ñu yua, Yuăn. Hă anăn, yua anăn lŏn sua ai dua masalah anei dai lŏn mă sua kơ. Lŏ mơ̆ng anăn biah lŏn đuĕ mă klă brik anei ƀuh ñu mă sua tơ. Nô, yua anăn lŏn thâo lĕ Allah Taala pơlăpas lŏn mơ̆ng čơbăn sua, yua ñu sua ƀă lu kai kai tơkai kal ñu kai. Kơ yua ñu ya sua anei djŏ lăm tơnăp tŏk ugama Islam ôh ñu sua khen tel tơkai. Ñu khen gah tơkai lah ti ñu. Yua anăn masya Allah. Anei tŭ anei lŏn pơpha kơ mi wa sĭt săk mơ̆ng thâo tŏ lŏn mơ̆ng gah hukum Allah. Mơ̆n nă lŏn thâo lĕ. Ngă amal ibadat găl ngai anei kơ kưn pô čăp ƀah ka păn ngă. Yua anăn awal bih kơ bai hukum tauhid. Nô. Kơ yua hukum kưn pô kưn lŏn anei ka ƀăn găl lăpas mơ̆ng syarik. Lŏ găl ngai anei. Pô mơah tŏng bih dusa kŭm dŏ ngă lĭn kăn dusa syarik pô mơah. Yua anăn khen ngă găl lăpas mơ̆ng dusa syarik anei găl thâo kưn pô čăp ƀah. Găl ung tŭn ung măm ya ta hukum fiqh hŭm ya gơ̆ pă hŏng kưn pô anei. Yua anăn găl kưn pô čăp ƀah. Khen kưn pô tafsir Qul huwallahu ahad hŏng čăp ƀah lah. Kơ yua sifat 20 đih lăm Qul huwallahu ahad. Hă lŏn ƀuh ung tŭn Yakôb, ung tŭn Mahmud. Hŭp ya tafsir tui čăm Qul huwallahu ahad. Yua anăn iâu lăm anăn bloh kơ sua, kơ snơ̆ng kia. Pơ jing pô hă sa. Yua pô dua pô klâo anei yap jing gŭ ôh kơ. Kơ snơ̆ng anăn. Kơ yua tơkai khen lăpas mơ̆ng syarik, ngă amal ibadat lŏ pô mơah tơkai, kơ tơkai syarik mơ̆ng pô jui, mlĭng kăn tơkai thâo hukum tauhidiyah. Yani hukum thâo kưn pô, anăn ya, basa mŭt kai tơkai tơlâo, yua hukum tauhid. Nô. Zaman tơlâo anei tơkai bai sifat 20, lŏ ya mă ya. Wujud, qidam, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu bi nafsih. Bloh bai, bloh anăn ƀuh kah thâo makna. Jui bai yua anăn, jui bai anăn yua pơ thâo čăp ƀah lah. Yua pơ yua pô. Lŏ pô yua pơ kơ sŏng ngă tơkai. Ông đàn, tian tian mă.